Mira, te voy a hacer un ejercicio para el bruxismo. Mira, cogemos estos 3 dedos, se ponen ahí en la oreja, la mano, y ahí, y ahora con el pulgar, 3 presiones fuertes hacia abajo, 3 desde el primer dedo, 3 desde el segundo y 3 desde el tercero, ¿vale? Cada pasada mínimo 10 segundos, hay que ir muy despacio y muy profundo.